Siwmai erbyn hyn. Croeso i'r myfyrdod hwn ar gyhydnos y Gwanwyn. Mae 12 awr rhwng gwawr a machlud a 12 awr rhwng machlud a gwawr. Oedi mae'r nos a'r dydd yr un hyd. Blwyddyn gwmws i nawr dechreuwyd ar y myfyrdodau hyn. Blwyddyn wedi mynd, pwy a feddyliau. Ond dyna ni, mae hyn yn brofiad gwbl unigryw i'n cenhedlaeth ni ac i ni mynd trwy gyfnod rhyfedd iawn. Ond mae yna obeth a dim ond i ni gadw na myneddgar ac yn bwyllog ac yn gadw i'r rheolau fe allwn ni weld y pen draw. Ond os ewn ni yn gros i'r rheolau ac yn gros i'r hyn sydd yn ddoeth, yna fe allwn ni weld y drydedd don yn dod. Mae'n ofni bod ar y cyfandir yn barod ac mae angen i ni fod yn hynod iawn o ddoeth ac yn bwyllog. Mae pob un sydd dros 30 oed wedi cael y brechiad erbyn hyn mae'n siwr ac yn disgwyl am yr ail. Mae rhai wedi cael yr ail ac fe allwch chi edrych ymlaen yn hyderus, diolch i Dduw, am y doniau sydd i gael i ddyfeisio ac i lunio ac i greu y fath frechiadau a hyn. Diolch i Dduw i fod yn gwneud yn siŵr bod y drefn gyda ni i allu, pan bod na argyfwng mawr yn digwydd, i ni allu i wynebu a doethineb ac ymynedd. A gobeithio gallwn ni i wneud hyn. Bendith fawr i bob un ohonoch chi. Y gobeith yw ymhen ychydig wythnosau y byddwn ni'n gallu ailgydio yn mewn addoli yn ein haddoldau. A gobeithio gallwn ni wneud hynny eto amynedd sydd eisiau. Pwyll a doethineb. Fi am ar yn rhan i gyd, dwi'n siŵr, gyfarch John Davies, un o ffyddloniaid Seion yma yn Llandysul, ar gyrraedd oedran arbennig. A gobeithio bydd e'n wynebu nifer o benblwyddi eto yn y dyfodol. Bendith fawr arno a'r teulu ac ar bawb sydd yn dathlu ac yn mynd drwy gyfnodau o lawenydd o'r math yma, a bendith arnoch i gyd. Gadael ni ystyried un o arwyr yr Hen Destament. Yr un oedd yn cael ei ystyried yn arwr gan awduron y Testament Newydd yn sicr. Ac hefyd yn cael ei ystyried yn arwr gan Iesu. Abraham. Neu Abram oedd i ddechrau ac yna fe ddaeth yn Abraham. Yn cael ei ystyried fel tad y ffydd. Y tad y genedl Iddewig, dyna fel oedd yr Iddewon yn ei alw ein tad Abraham ar hyd y canrifoedd ac yn dal i'w wneud wrth gwrs. Ond i ni fel aelodau o Eglwys Iesu Grist yn ei ystyried fel tad ein ffydd ni. Beth sydd i'w wneud e'n arwr? Mae Iesu yn cyfeirio ato ac mae Paul yn cyfeirio ato ac yn ei ddyrchafu fe. Gai ddarllen rhan o lythyr Paul nawr at y Galatied, y llythyr cyntaf a sgrifennodd Paul a'r ddogfen Gristnogol hynna sydd ar gael yw'r llythyr hwn. A dyma fel mae Paul yn sôn am Abram. Gwyddoch gan hynny am bobl ffydd, mae hwy yw plant Abraham. Ac mae'r ysgrythyr wrth rhagweld mai trwy ffydd y byddai Duw yn cyfiawnhau'r cenhedloedd wedi pregethu'r efengyl ymlaen llaw wrth Abraham fel hyn. Pregethu'r efengyl, meddai Paul, i Abraham. A dyma yr efengyl mae Duw yn cyflwyno i Abraham.
bendithir yr holl genhedloedd yno ti. Dyna'r Efengyl. Am hynny y mae pobl ffydd yn cael ei bendithio ynghyd ag Abraham un llawn ffydd. Oherwydd mae pawb sy'n dibynnu ar gadw gofynion cyfraith dan melltith, achos y mae'n ysgrifenedig, melltith ar bob un nad yw'n cadw at bob peth sy'n ysgrifenedig yn llyfr y gyfraith, a'i wneud. Y mae'n amlwg na chaiff neb ei gyfiawnhau ger bron Duw ar dir cyfraith, oherwydd y sawl sydd trwy ffydd yn gyfiawn a gaiff fyw. Eithir, nid trwy ffydd yw egwyddor y gyfraith. Dweud y mae hi yn hytrach y sawl sy'n cadw ei gofynion a gaiff fyw trwyddyn twy. Prynodd Crist ryddid i ni, oddi wrth felltith y gyfraith, pan ddaeth ein mwyn ni yn wrthrych melltith, oherwydd y mae'n ysgrifenedig, melltith ar bob un a grogir ar bren. Y bwriad oedd cael bendith Abraham i ymledu i'r cenhedloedd yng Nghrist Iesu, mwyn i ni dderbyn trwy ffydd yr ysbryd a addawyd. Gai ddarllen yr adnod ola yna eto. Y bwriad oedd cael bendith Abraham i ymledu i'r cenhedloedd yng Nghrist Iesu, mwyn i ni dderbyn trwy ffydd yr ysbryd a addawyd. Yr Efengyl, medde Paul, yn cael ei chyhoeddi i Abraham gan Dduw, yw trwyddo fe y mae holl genhedloedd y byd yn mynd i gael ei bendithio. Mae Duw yn mynegu reit ar y dechrau'n deg gyda galw Abraham, y peth arwthrol fawr hwn y mae e'n bwriadu wneud, sef achub y byd. Mae'n wrth Abraham yn gweud wrtho fe, ond iddo fe i fyddhau i Dduw, i fwriadau Duw, bydde fe chwarae rhan allweddol bwysig, sylfaenol bwysig, yn y broses achubol hon. Dyna yr Efengyl. Mae Duw yn bwriadu achub y byd. Dyna pam galwodd Abraham, mwyn sefydlu cenedl drwy alw Abraham, pobl arbennig, i gario'r neges hon i'r byd. I drefnu hunain mewn ffordd y bydd yn esiampl i'r byd. A dangos i'r byd beth yw bwriadau Duw a beth yw cymeriad Duw, y creawdwr. Nawr, ffydd Abraham sy'n cael ei ganmol wrth gwrs. Nid i holl weithredoedd dyn digon bechadurus oedd Abraham. Fe nath ddigon o bethau i ni'n ystyried yn wael iawn y dyddiau hyn. Pan nath lawr i Raifft a dweud wrth i'w wraig i beidio a gweud bod hi'n wraig iddo ac yn y blaen mwyn iddo fe beidio cael niwed ac ati, a ganiatau i'w wraig fynd i harem Pharo ac yn y blaen, pethau rhyfedd fel ni y nath Abraham. Ond, yr hyn y mae'n cael ei ganmol amdano yw ei ffydd. Nawr, ystyriwch y ffydd hwnnw. Fel y mae Abraham wedi newid yn aruthrol o fawr yn ei fywyd, oherwydd ei fod yn teimlo'r alwad i wneud beth mae Duw yn moyn. Nath Abraham gael ei fagu mewn gwareiddiad hynod o sophisticedig. Un o Mesopotamia oedd Iraq modern. O ddinas yn y heidir Mesopotamia, dinas hynod iawn o ddatblygedig yn y cyfnod hwnnw.
Dinas oedd wedi ymledu dylanwad ar hyd a lled y dwyrain canol. Dinas oedd yn llawn temlau. Dinas lle oedd grefydd yn chwarae rhan allweddol bwysig. Dinas lle oedd grym yn bwysig. Ac o'r fan honno mae Abraham yn symud gyda'i deulu, ei dad, oedd wedi gwneud y penderfyniad, fe oedd y pen teulu wrth gwrs, ac mi roedd y teulu yn uned allweddol bwysig. A Abraham yn symud o lan i'r gogledd, i'r ffin gyda Twrci, i ddinas Haran. Dinas arall hynod o bwysig yn y cyfnod hwnnw, llawn temlau. Dinas grefyddol tu hwnt. Oedd y bobl yma yn bobl hynod iawn o grefyddol. A pan oedd e yno, mae e yn clywed yng nghanol y soffistigeiddrwydd yma, yng nghanol yr holl olyd, cyfoeth, yr holl grefyddau yma, mae e'n teimlo, mae Duw yn moyn fi fynd rhywle arall. Mae e moyn fi ymadel â hyn i gyd. Madel ar temlau, madel ar diwiau, madel ar soffistigeiddrwydd, madel ar cyfoeth. Mae moyn fi fynd i wlad arall. Mae moyn i fynd i ucheldir Palestina, lle yn cael ei ystyried yn dwll o le i bobl y cyfnod, hyd yn oed i bobl Canan. Oedd yr ucheldir yn cael ei ystyried yn le lle roedd y bobl llai datblygedig yn byw. Os o'ch chi'n berson yn dod mlaen yn y byd, soffistigedig, yna o'ch chi'n byw mewn dinas. Ac mi roedd y dinasoedd yma yn britho gwlad Canan hefyd. Ond nid iddyn nhw yr ath Abraham. Nid i'r un math o gymdeithas ac oedd e wedi gadael ar ôl. Oherwydd ei ffydd y mae'n bolon a berthu'r cyfan hynny a sefydlu math arall o gymdeithas. Math arall o grefydd. Mi roedd Abraham, nid bod e ddim yn credu yn y duwiau eraill, oedd y duwiau eraill o'i amgylch o hyd ac o hyd wrth gwrs, ond oedd e'n credu bod y gwir Dduw yn un oedd ddim yn moyn y soffistigeiddrwydd oedd e'n gyfarwydd ag e. Ddim yn moyn y math o gymdeithas oedd yn mawrygu grym, math o gymdeithas oedd yn barod i fynd i'r ryfel yn erbyn pobl eraill i'w gormesu nhw. Math o gymdeithas lle oedd yn caniatáu anghyfiawnder a hierarchi, a rai pobl yn cael eu gwasanaethu ar y top ac eraill yn cael eu ystyried yn werth dim ar y gwaelod, i fadel a gymdeithas fel yna ac i greu gymdeithas newydd, gwahanol. Wrth gwrs oedd tensiynau yn dod mewn i'w ymdrechion fyny ac i ni cael y syniad yma o boen yr ymadel i Abraham yn stori a berthu Isaac. Oedd y gymdeithas oedd ei ymadel yn derbyn bod aberthynol yn digwydd. Ac mae'n siŵr bod Abraham yn dal i gael ei ddylanwadu gan y syniadau oedd e wedi bod yn harddel yn ac yn Haran, ac oedd yn cael ei harddel yn dinasoedd Canan, bod aberthynol yn rhywbeth derbyniol, bod e'n reidrwydd, a bod y diwiau yn mynnu cael un oedd yn cael ei ystyried y trysor mwyaf i unrhyw berson sef y plentyn hynna, neu'r mab hynna yn y diwylliant hwnnw. Y trysor mwyaf
yn cael ei gyflwyno i'r diwiau. Ac oedd Abraham yn credu dyle fe wneud hynny. Oedd e'n credu bod Duw yn dweud wrtho fe i wneud hynny. Ac mae e'n mynd ac Isaac gydag mwyn i aberthu fe. Ond mae yna newid yn digwydd. Dramatic. Yn y digwyddiad hwnnw, a'r sylweddoliad yn gwawrio. Na, nid dyna mae Duw am oen. Nid aberthynol, naill ai drwy ddefod grefyddol, nid aberthynol drwy goncro pobl eraill a'i dinistrio nhw. Nid aberthynol yn yr ystyr na. Ond aberth y cymeriad a'r personoliaeth yr hunan. Ac yn y ffydd hynny yn ath Abraham fyw i fywyd. A gwneud ei gyfraniad. Nawr oedd Abraham wedi cael y neges yma am bwyty fod yn fendith i'r holl cenhedloedd. Oedd e wedi cael y neges yma ac oedd e'n gwybod na wyle fe pen draw y peth. Oedd e'n gwybod na fydde fe fyw i weld byd wedi achub. Oedd e'n gwybod na fydde fe byw i weld yr holl cenhedloedd yn cael ei bendithio. Ond oedd e'n sylweddoli ac oedd e'n credu mai dyna beth oedd Duw am wneud. Ac mae e'n rhoi i fywyd i fod yn rhan o'r broses na. A dyna yr alwad arno ni. I ni'n gwybod beth mae Duw am wneud. Mae e yn yr Efengyl. Mae e ym mherson Iesu. I ni'n gwybod beth mae Iesu moyn gwneud. Mae e moyn trawsnewid y byd yma. Mae e moyn ef newydd a deiar newydd. Mae e am i'r Efengyl yma gyflwynwyd i Abraham gael ei chyflawni. Mae Iesu moyn hynny. A mae'n galw arno ni, fel galwyd ar Abraham, i fod yn rhan o'r broses honno. A'r y dewis gyda ni yw, oedden ni yn mynd i fod yn rhan o'r broses o achub y byd, neu a ydyn ni yn ein difaterwch yn mynd i dweud na. Na, pethau pwysicach da fi wneud. Mae disgwyl ar ôl, mae mwynhau'n hunan. Mae disgwyl ar ôl pethau'n hunan gyda fi wneud. Sa'i ma'n bod yn rhan o'r beth mwy na y hyn sydd o fydd personol, materol i fi. Dyna yr alwad arno ni i roi heibio yr hen drefn, trefn yw'r, trefn Haran, a mabwysiadu trefn Duw, gweledigaeth Duw, pwrpas Duw. Dyna beth nath Abraham, derbyn ei rôl, yn gwybod yn iawn na wyle fe'r cyfan cael ei gyflawni, yn ei oes e, a nynne, derbyniwn ein rôl ni yn y drefn a'r broses honno, yn gwybod bod ein cyfraniad ni yn gyfraniad sy'n allweddol bwysig yn rhyfel Duw. Derbyn neu gwrthod yw'r dewis sydd gyda ni. Gawn ni weddio am nerth o Dduw, rho nerth i ni, rho'r dewrder i ni, rho'r weledigaeth i ni, rho'r parodrwydd i ni, i fod ymhlith disgyblion Iesu, sy'n cydweithio gyda Iesu yn ei waith achubol. Amen.